Greetings to you, my dear viewers. Kumprimenta ba ha'u-nia belun sira. My name is Pastor John and my translator is Akita. Ha'u-nia naran Pastor John, ha'u-nia tradutór Akita. We come to you from CITAM Timor-Leste. Ami mai ba imi husi CITAM Timor-Leste. And we welcome you to our weekly devotional program. Ami fó benvindu ba imi ba ami-nia programa semanál nian. The program is called The Pillar of Hope. Programa kona-ba ai-riin esperansa nian. The Pillar of Hope. Ai-riin esperansa nian. We trust you will be blessed. Ami fiar katak imi sei simu bensaun. Our topic for today is Ami-nia tópiku loron ohin maka God's healing of the broken hearts. Maromak nia kura ba fuan laran ne'ebé tohar. God's healing of the broken hearts. Maromak nia kura ba fuan laran ne'ebé mak tohar. We can begin with a word of prayer Ita sei hahú ho orasaun. before going to the sharing. Antes tama ba pregasaun. Let us pray. Mai ita halo orasaun. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ, Obrigadu Aman, iha Jesus Kristu nia naran. because of this opportunity you have given us Tanba oportunidade ida-ne'e ne'ebé Ita-Boot fó ona ba ami. to hear your word Hodi rona ba Ita-Boot nia liafuan. and to have our viewers encouraged by your word. Hodi fó korajen ba ami-nia rona-na'in sira. As we go through this word and the sharing, Bainhira ami la'o liuhusi ba pregasaun sira-ne'e. we pray, O Jehovah God, it be a blessing Ami halo orasaun hodi sai bensaun to everybody who is listening ba ema hotu us. ne'ebé mak rona mai ba ami. In Jesus' name I pray and give thanks. Jesus nia naran ha'u halo orasaun no agradese. Amen. Amen. So we are going to have our sharing from Psalms 34. Ami sei rona lee husi Salmu 34. Empat. 34. Verse 18. Versíkulu 18. And the word of the Lord says, Maromak nia liafuan dehan, "The Lord is near to those who have a broken heart Na'i besik hela ba ema sira ne'ebé mak laran tohar. and saves such as have a contrite spirit." No nia salva sira ne'ebé iha espíritu rahun. Note, Anota. The word says, "The Lord is near." Maromak nia liafuan dehan Na'i besik ba. To the brokenhearted. Ba ema sira ne'ebé mak fuan laran tohar. And not only being near, La'ós atu besik de'it. but he is also ready to save them. Maibé nia mós prontu hodi salva sira. So God has a great responsibility, Entaun Maromak iha responsabilidade boot. which is, he is eager and ready to fulfill, Ne'ebé mak prontu hodi halo kompletu. of saving the brokenhearted. Hodi salva ba fuan laran ne'ebé mak tohar. I wanted us just to look at three things Ha'u hakarak ita haree ba pontus tolu. concerning this scripture, Ne'ebé iha ligasaun ho eskritura ida-ne'e. so that it can be a blessing to each one of us. Atu nune'e bele sai bensaun ba ita hotu. The first thing we are going to look at Be primeiru ne'ebé ita sei haree maka is, who are these broken-hearted people the Bible is talking about? Sé mak fuan laran tohar sira-ne'e ne'ebé Bíblia ko'alia kona-ba. And also in relation to that, Ho ligasaun ho ida-ne'e, what brings about the broken-hearted situation? Saida maka lori situasaun ba fuan laran sira-ne'ebé tohar. Situasaun saida mak halo ema fuan laran tohar. And then we are also going to look at the second thing, No ita mós sei haree pontus dua. the symptoms of a broken heart. Sintomas ba fuan laran ne'ebé tohar. How does a broken heart manifest itself outwardly? Oinsá fuan laran tohar ida-ne'e mai ba ita. And then the third thing, No terseiru, we are going to look at how God saves the brokenhearted. No ita sei haree oinsá Maromak salva sira ne'ebé fuan laran tohar. Or how God helps the brokenhearted. oinsá Maromak ajuda fuan laran sira ne'ebé tomak. Now, we start with the first thing. Ita sei hahú ho ida primeiru. By looking at who are those people the Bible says are broken-hearted. Atu haree ba hirak sira ema sé maka fuan laran tohar ida-ne'e ne'ebé Bíblia ko'alia kona-ba. Broken-hearted Fuan laran tohar are people who are in a helpless situation. Maka ema sira ne'ebé mak iha situasaun ne'ebé la hetan ajuda. That needs God's encouragement or answer. Ne'ebé mak presiza Maromak nia enkoraja no resposta. Life circumstances Sirkunstánsia moris nian have put somebody in a situation tau ema ruma iha situasaun where the heart is burdened, ne'ebé mak fuan todan, and it is only God who can help such a heart. Só de'it Maromak maka bele ajuda ema sira hanesan ne'e. That is why we are calling it broken-hearted. Tanba ne'e mak ita hanaran fuan laran tohar. And some of the causes, some of the things that brings this situation Buat balu ne'ebé mak lori situasaun ida-ne'e are like loss of a personal, loss, sickness of a person, personal sickness or friend sickness. Ema moras pesoalmente ou ita-nia maluk nia moras. Especially these diseases that there is no hope of getting cure. La iha, liuliu ba ligasaun ho moras sira ne'ebé mak ita la hetan kura. Diseases like cancer. Moras hanesan kanker. Diseases like Ebola. Moras hanesan Ebola. Ebola. And other types of diseases of that kind. No tipu moras seluk ne'ebé mak iha ligasaun ho buat sira-ne'e. Where in most of the situation there is no hope for getting healing. Iha situasaun ne'ebé mak ita labele hetan kura. And when somebody suffers from such kind of diseases, No karik iha ema balu maka iha situasaun sira hanesan ne'e, moras sira hanesan ne'e. Or maybe when our friends suffer from such diseases, Ou ita-nia kolega balu hasoru situasaun sira hanesan ne'e, moras sira hanesan ne'e. Our hearts Ita-nia fuan can get burdened. bele sai todan. And because we know the consequences of such diseases. Tanba ita hatene konsekuénsia ba moras sira-ne'e. Another thing that can bring about such a thing, about broken hearts, Ida buat seluk tan ne'ebé mak kona-ba fuan laran tohar, is the death of the loved ones. Maka ema ne'ebé ita hadomi mate. Be it our parents, Karik ida-ne'e kona-ba ita-nia inan-aman, be it our children, ka kona-ba ita-nia oan, our neighbors, ka ita-nia viziñu, our relatives. ka ita-nia relasaun sira. Death brings sorrow in us. Mate lori todan ba ita. And we need a relief. We need a help from God. No ita presiza ajuda husi Maromak. Especially when a young father or a young mother dies, Liuliu bainhira ita-nia inan ou aman mate. It becomes a challenge because of the bringing up of the children. Ida-ne'e sai dezafiu tanba oan sira, presiza fó han ba oan sira. Children go through, their hearts become heavy because their parents have died. Labarik sira sai, sira-nia fuan laran sai triste ou sai todan tanba sira-nia inan-aman mate. Or it can be the other way round. It can be the other way round. Ou se, ou maneira seluk tan. When a child dies, and the parents, their hearts become burdened. Bainhira se oan sira mate, inan-aman sai situasaun ne'ebé mak, fuan laran ne'ebé mak todan. Because they had great hope in such a child to become a big person in the future. Tanba sira iha esperansa boot ba labarik ida-ne'e hodi sai futuru ne'ebé mak di'ak. Another thing that brings about broken hearts. Ida seluk tan ne'ebé mak kona-ba fuan laran tohar. Is family conflict. Maka konflitu iha família nia laran. And this is a common thing almost everywhere. No ida-ne'e dala barak akontese iha fatin-fatin. There are many family challenges. Iha dezafius barak iha família nia laran. And these challenges bring conflicts. No dezafius ida-ne'e lori konflitu. And if these conflicts are not solved in the right way, No konflitu ida-ne'e la rezolve ho maneira ne'ebé mak di'ak, then the hearts becomes burdened. No fuan sai todan. And these situations bring about breaking of our hearts. No situasaun ida-ne'e lori, halo ita-nia fuan laran tohar. And there are many families which are going through this kind of circumstances. No iha família barak ne'ebé mak hasoru situasaun hanesan ne'e. Other families, people, the couples have separated. No família balun hanesan parseiru, parseira fahe malu. Other times there is division between children and their parents. Balun oan ho inan-aman. Another thing that brings about breaking of the heart Ida seluk tan ne'ebé mak halo ita-nia fuan laran tohar is loss. Maka lakon. Be it loss of a job, Ita lakon ita-nia servisu, loss of an opportunity, ou lakon oportunidade, loss of a property, ou lakon ita-nia rikusoin, maybe through accident, ka mungkin karik liuhusi asidente ruma, through natural disasters. Liuhusi dezastre naturál. Every form of loss makes our hearts to be burdened. Buat saida de'it mak lakon ida-ne'e halo ita-nia fuan laran todan. And another thing, No ida seluk tan, yeah, God is able to return the things which were lost. Maromak bele lori fila fali buat sira ne'ebé mak lakon ona. Whether they are physical things or spiritual things. Ida-ne'e atu kona-ba fizikalmente nian ou espirituál nian. Things brings burdens in our hearts. Sala halo ita-nia fuan laran todan. Every form of sin. Sala saida de'it. But now there is a problem with this kind of sins that people do secretly. Maibé iha mós sala ne'ebé mak ema halo subar-subar. And you don't have an opportunity to confess. No ita la iha oportunidade hodi konfesa. So that you can get help from other people. Atu nune'e ita bele hetan ajuda husi ema seluk. Or maybe get help from God. Ou bele hetan ajuda husi Maromak. Maybe somebody have killed somebody secretly. Ou mungkin ema balun oho tiha ema ida ho subar-subar. You have stolen other people's property. Ka ita na'ok tiha ema balun nia rikusoin. You have been dishonest in something. Ita la ko'alia lia-loos iha buat ruma. These secret sins Buat subar, sala subar ida-ne'e that do not have an opportunity to be repented, ne'ebé la iha oportunidade hodi arrepende, they burden our hearts. Sira halo ita-nia fuan laran. We learn from the Bible an example of a man called David. Ita aprende husi Bíblia ne'ebé ema ida naran Davi. He committed adultery secretly. Nia halo sala adultériu subar. Lied secretly. No nia bosok subar. Killed secretly. Oho subar. And the thing disturbed him very much. No buat ida-ne'e halo nia sai fuan laran todan. And in Psalms 32 and Psalms 51, he expresses the burden of his heart. Salmos 31 no 52 nia espresa sai ba nia, kona-ba nia fuan laran. How his heart was broken hearted. Oinsá nia fuan laran sai rahun. When his sins were not confessed. Bainhira nia sala sira-ne'e la konfesa. Those are just some few examples Buat sira-ne'e hanesan ezemplu badak ida of the things that make our hearts to be broken. Kona-ba buat sira ne'ebé mak halo ita-nia fuan laran tohar. But there are many things of this kind. Maibé iha buat barak ne'ebé kona-ba ida-ne'e. This was just to give you a picture Ida-ne'e hanesan atu fó de'it dezeñu so that we can know what we are talking about. Atu nune'e ita bele komprende saida mak ami ko'alia kona-ba. And so that we can examine ourselves as we seek help from God. Atu nune'e ita bele buka ita-nia an bainhira ita buka ajuda husi Maromak. When our hearts are broken, Bainhira ita-nia fuan laran tohar, they carry with them consequences. Sira lori konsekuénsia. And these consequences can be seen as symptoms to those people who are broken-hearted. No konsekuénsia ida-ne'e bele lori sintomas ba sira ne'ebé mak fuan laran tohar. Things like stress, Buat sira ne'ebé hanesan stress. Depression, Depresaun. Confusion. Konfuzaun. Yeah, broken-heartedness brings confusion. Sin, fuan laran tohar ne'e lori konfuzaun. Like somebody maybe is crossing the road. Hanesan mungkin ema balun atu korta dalan. You are carrying a lot of burdens with your heart. Ita hanoin, ita lori buat barak, ita hanoin todan ita-nia laran. Those burdens have brought about confusion. Todan sira-ne'e lori konfuzaun. You are crossing the road, the car is hooting, and even you are not hearing. Bainhira ita korta dalan, kareta apita maibé ita la rona. All these kind of confusions. Buat sira-ne'ebé mak kona, buat sira-ne'e hotu ne'ebé kona-ba konfuzaun. Others wear clothes upside down. Balun hatais roupa sala husi liur mai fali laran. And they go even out of their home without noting. Sira sai husi sira-nia uma no sira la hatene. They are being alerted by other peoples about their situations. Sira Alerted or made to know. Sira halo ema seluk hatene kona-ba sira-nia situasaun. So, brokenheartedness can bring about confusion. Entaun, fuan laran ne'ebé mak tohar bele lori konfuzaun. And brokenheartedness also brings lack of peace. Fuan laran ne'ebé mak tohar mós lori, halo ita lakon dame. Lack of joy. Lakon ksolok. Somebody is not celebrating, is not enjoying his life. Ema balun, ema ida la enjoy nia moris, nia la selebra moris ida-ne'e. Is not enjoying his family. Nia la haksolok ho ninia família. Is not enjoying even his work. Nia la haksolok ho ninia servisu. And also, brokenheartedness can bring a feeling of rejection. Fuan laran ne'ebé mak tohar mós bele lori sentimentu rejeita. The situation makes you to feel rejected. Situasaun halo ita hanesan ita sente rejeita. You are an unwanted person. Ema ne'e, ita sai ema ne'ebé mak hiruk. It makes you to feel you don't count. Ita sente hanesan ema la Importante. Ema la anggap ita. A brokenheartedness can also bring a hopelessness. Fuan laran ne'ebé mak tohar mós bele lori lakon esperansa. You feel there is no hope. Ita sente hanesan la iha esperansa. You don't have future. Ita la iha futuru. There is no need of living in this world. La iha buat ruma ne'ebé mak halo ita hodi ita moris iha mundu ida-ne'e. Your life has come to an end. Ita sente hanesan ita-nia moris ne'e remata ona. And brokenheartedness can also bring lack of attention and concentration. Fuan laran ne'ebé tohar mós lori halakon ita-nia atensaun, halakon ita-nia fokus. Especially in relation to things we do every day to day. Liuliu iha ligasaun ho buat ne'ebé mak baibain ita halo loroloron. We don't have attention in our responsibilities. Ita la iha atensaun ba ita-nia responsabilidade. Because every time we focus on our responsibilities, Tanba loroloron ita sai fokus ba ita-nia responsabilidade. There are things that are stealing our attention. Iha buat ruma ne'ebé mak na'ok ita-nia atensaun. Because our hearts are burdened. Tanba ita-nia fuan laran ne'e sai todan. And the thing is making us not to concentrate on other things. No buat sira-ne'e halo ita hodi ita labele iha konsentrasaun ba ita-nia servisu loroloron. But there is hope. Maibé iha esperansa. From the word that we share. Liuhusi Maromak nia liafuan ne'ebé mak ami prega. The Bible says, Bíblia dehan, God is near to the brokenhearted. Maromak besik ba hirak ne'ebé mak fuan laran tohar. You are not alone in your situation. Ita la mesak iha ita-nia situasaun. And He is not only near, Nia la'ós atu besik de'it. He is near because he has an agenda of delivering you. Nia besik ita tanba nia iha ajenda hodi fó livre ba ita. He has an agenda of helping you in your situation. Nia iha ajenda hodi ajuda ita iha ita-nia situasaun. And God is willing and able to help those who are broken-hearted. No Maromak prontu no bele hodi ajuda ema sira ne'ebé mak iha fuan laran tohar. And we are going to look some scriptures here No ita sei haree eskritura balun iha ne'e. that points Ne'ebé mak point, ne'ebé mak iha pontu. Hatudu. That shows Ne'ebé mak hatudu. the readiness of God, the readiness, pronto, Maromak nia prontu. to help the broken-hearted Hodi ajuda ema sira ne'ebé mak fuan laran tohar. and all the help God has provided to help those who are broken-hearted. Ajuda sira ne'e Maromak fó hotu ona ba hirak ne'ebé mak fuan laran tohar. The first scripture is Matthew 11:28 to 30. Eskritura primeiru maka Mateus 11:28 to'o 30. Jesus said, Jesus dehan, "Come to me, Mai iha ha'u, all who labor imi hotu ne'ebé kole no lori naha todan, and I will give you rest." no ha'u sei fó deskansa ba imi. Note the scripture here. Anota eskritura iha ne'e. It says all. Ne'e ko'alia ema hotu. All who are carrying burdens. Ema hotu ne'ebé mak kole. Not some few people. La'ós ema uitoan de'it. All. Ne'ebé hotu. The heart of God is big. Maromak nia fuan ne'e luan. The heart of God can help all who are broken-hearted. Maromak nia fuan bele ajuda ba ema hotu ne'ebé mak fuan laran tohar. And the result of God help is to give them rest. No rezultadu ne'ebé husi Maromak nia ajuda maka atu fó deskansa. We are no longer controlled by stress and depression. La iha tan kontrolasaun husi hanoin barak sira-ne'e. When Jesus takes your burden, Bainhira Jesus hasai ona ita-nia todan, you are full of joy and peace. ita mak sai ema ne'ebé mak nakonu ho ksolok no dame. You don't feel rejected. Ita la sente katak ema rejeita ita. You don't feel hopeless. Ita la sente katak ita la iha esperansa. You take life in a normal way and a peaceful way. Ita foti, ita halo moris ida-ne'e sai baibain no sai iha dame nia laran. And then there is another scripture Iha mós eskritura seluk that shows that God is able ne'ebé mak hatudu katak Maromak bele to return what was lost from us. hodi lori fila fali buat ne'ebé mak lakon ona husi ita. In the book of Joel 2, Iha livru Joel 2, verse 25 versíkulu 25 and 26, no 26. the Bible says Bíblia dehan that everything that was destroyed 25 to 26. Ha'u sei fó fali ba imi rezultadu. Yeah. Ha'u sei fó fali ba imi rezultadu husi tinan sira ne'ebé gafañotu boot mak han ona. No gafañotu ki'ik, gafañotu ne'ebé kaan, no gafañotu ne'ebé hamlaha, ne'ebé ha'u-nia forsa boot, ne'ebé ha'u haruka tama ona iha imi-nia leet. Imi sei han barak no sai bosu, no hahi'i Na'i, imi-nia Maromak nia naran, tanba nia halo ona buat furak ba imi. No ha'u-nia povu sei nunka sai moe fali. Yeah, God is able to return the things which were lost. Sin, Maromak bele lori fila fali buat sira ne'ebé mak lakon ona. Whether they are physical things or spiritual things. Ida-ne'e atu kona-ba fizikamente nian ou espirituál nian. So you are there, you have lost a business. No, se karik ita mak iha ne'ebá ne'ebé ita lakon ona ita-nia bisnis. You have lost an opportunity. Ita lakon oportunidade. Trust this great God. Fiar ba Maromak poderozu ida-ne'e. And God is able to return all the loss. No Maromak bele lori fila fali buat sira hotu ne'ebé mak lakon. Even those who have lost their dear ones. No, ba sira ne'ebé mak lakon ona sira-nia doben. God is able to restore. Maromak bele hafoun fila fali. He might not restore the dead person. Nia la'ós atu lori fila fali ema ne'ebé mak mate ona. But he can restore your peace and joy. Maibé nia bele lori fila fali ita-nia dame no ksolok. He can also help the children who are left by the dead people. Nia mós bele ajuda ba labarik sira ne'ebé mak ema husik, nia inan-aman husik ona ne'ebé mate. He can help the women who have been left by their dead husbands. Nia mós bele ajuda feto ne'ebé mak nia katuas-oan mate ona. The Bible says Bíblia dehan that God is the father of orphans. Katak Maromak mak aman ba oan-kiak sira. And God is also the husband of the widows. No Maromak maka katuas-oan ba feto faluk sira. So this God is great, is able to return what was lost. No Maromak ida-ne'e bele fó fila fali, lori fila fali buat sira ne'ebé mak lakon. He is also able to return our lost image through sins. Nia mós bele lori fila fali ita-nia imajen ne'ebé mak lakon ona ne'ebé liuhusi sala. Man was created in the image of God. Maromak kria ema tuir Maromak nia imajen. But when man sinned, the image of God was lost. Maibé bainhira ema halo sala, Maromak nia imajen lakon. But with the coming of Jesus Christ Maibé Jesus nia mai ida-ne'e, and his death on the cross, no nia mate iha krús, our lost image of holiness can be returned. Ita-nia imajen santidade ne'ebé lakon ona ne'e bele mai fila fali. God is able to restore what has been lost. Maromak bele restaura fali buat hirak ne'ebé mak lakon ona. And maybe you are there. Karik ita mak iha ne'ebá. You are broken-hearted. Ne'ebé ita-nia fuan laran tohar. Because you are going through a sickness. Tanba ita moras. Which looks like if there is no hope of healing. Ne'ebé hanesan ita sente hanesan la iha esperansa hodi hetan kura. There is hope in Jesus. Iha esperansa iha Jesus. There is hope in the Most High God. Iha esperansa iha Maromak aas. As early as the time of Moses, Hanesan iha tempu Moisés nian. God introduced himself as the God who heals. Maromak introdús nia an katak nia mak Maromak ne'ebé kuradór. One of the beautiful names of God is Jehovah Rapha. Maromak nia naran furak loos ida maka Jehovah Rapha. The God who heals. Maromak ne'ebé kura. This we get it from Exodus 15:26. Ida-ne'e ita bele hetan Éxodu 15. 15. Versíkulu 26. Ita bele hetan iha Éxodu 15:26. Yeah. He is a God who heals. Nia mak Maromak ne'ebé kura. And throughout the Old and the New Testament, No liuhusi Testamentu Foun, God has been healing Maromak kura ona. those who seek healing from him. Hirak ne'ebé mak buka kura husi nia. And one of the reasons that made Jesus to die on the cross No razaun ida ne'ebé halo Jesus mate iha krús is healing of the people. maka atu kura ema. The death of Jesus on the cross Jesus nia mate iha krús is not only about the forgiveness of sins, ida-ne'e la'ós kona-ba de'it atu fó perdaun ba sala. but there is also healing Maibé iha mós kura that comes from that sacrifice on the cross. mai liuhusi sakrifísiu iha krús. That is why the Bible says, "By his stripes Tanba ne'e mak Bíblia dehan liuhusi ninia mate. we are healed." Liuhusi ninia baku ida-ne'e ita hetan kura. And even when Jesus died and went back to heaven, Maske Jesus mate no bá fila fali ona lalehan, his disciples continued to preach the message of repentance nia dixípulu sira kontinua fahe ninia evanjellu. And everywhere they did the ministry of healing. No iha fatin-fatin sira, iha fatin ne'ebé de'it sira halo ministériu kura nian. And even today, No mós mai to'o loron ohin, there is divine healing in the blood of Jesus. iha mós Maromak nia kura iha Jesus nia raan. And Jesus can heal even the worst of diseases. Jesus bele kura moras saida de'it. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Jesus maka hanesan horisehik, ohin no ba nafatin. The way he healed Ho maneira ne'ebé nia kura in the Bible, iha Bíblia, he can do it today. Nia mós bele halo ohin loron. And even he can do it in the days to come. In the days to come. Nia bele Futuru. halo mós ba futuru ne'ebé mak sei mai. If you are there and you are sick, Karik ita iha ne'ebá no ita moras, trust God for your healing. Fiar ba Maromak kona-ba ita-nia kura. He has power to heal. Nia iha podér hodi kura. He is willing to heal. Nia iha ne'e hodi kura. He is ready to show his mercy through healing. Nia prontu hodi hatudu nia laran-di'ak liuhusi kura. And then to the brokenhearted, No mós ba sira ne'ebé mak fuan laran tohar, God is able to give us peace and joy Maromak bele fó dame no ksolok ba ita. through the power of the Holy Spirit. Liuhusi podér Espíritu Santu nian. Whenever we allow the power of the Holy Spirit to come in our lives, Bainhira ita husik Espíritu Santu, podér Espíritu Santu mai ba ita-nia moris, He is able to bring victory Nia bele lori vitória over all the stress, kona-ba ita-nia hanoin barak, over all the depression, kona-ba ita-nia depresaun, over all the situation of brokenheartedness, kona-ba situasaun hotu ne'ebé halo ita-nia fuan laran tohar, and bring peace and joy. No lori dame no ksolok. The Bible in the book of Galatians 5, Bíblia iha Galásia 5, 22 22 to 23 ba 23, says that the Holy Spirit dehan katak Espíritu Santu is able to produce love nia bele prodús domin and peace no ksolok and joy no dame no ksolok in all our circumstances. Iha ita-nia situasaun saida de'it. And the Holy Spirit came to declare the glory of Jesus Christ. Espíritu Santu mai hodi deklara glória Jesus nian. When the glory of Jesus Christ is declared in our lives, Bainhira glória Jesus nian deklara iha ita-nia moris, all the brokenheartedness is defeated. Fuan laran hotu ne'ebé mak tohar sai hotu. This is what the Bible says, know the truth, Ida-ne'e tanba ne'e mak Bíblia dehan, and the truth shall set you free. Hatene lia-loos, no lia-loos sei halo ita livre. And then again, No dala ida tan, where the Spirit of God is, there is liberty. Iha ne'ebé Maromak nia Espíritu iha, iha ne'ebá maka liberdade. When we allow the Spirit of God Bainhira ita husik Maromak nia Espíritu to control our lives, hodi kontrola ita-nia moris, there is liberty from all burdens of the heart. Iha liberdade ba ita-nia fuan laran ne'ebé mak todan. And then the last thing No ida ikus is that the grace of God is sufficient maka Maromak nia glória sufisiente in the times of all our needs. Iha ita-nia tempu presiza nian. Our brokenheartedness needs the grace of God. Ita-nia fuan laran ne'ebé mak tohar presiza Maromak nia grasa. Because the grace of God is able to sustain us in every spiritual and physical need. Tanba Maromak nia grasa bele sustenta ita iha ita-nia presiza espirituál nian. That is why the Bible says, Tanba ne'e mak Bíblia dehan, "My grace is sufficient." Ha'u-nia grasa sufisiente. And I want to assure you No ha'u hakarak garantia imi that the grace of God is sufficient maka Maromak nia grasa ne'e sufisiente. in all situations. Iha situasaun saida de'it, The grace of God is able to sustain you. Maromak nia grasa bele sustenta ita. Even in our sinful situation, Iha ita-nia sala, situasaun sala nian, there is no sin which is greater than the grace of God. La iha sala ida ne'ebé mak boot liu fali Maromak nia grasa. In his time, Jesus forgave great sinners. Iha ninia tempu, Jesus fó perdaun ba sala boot. He can do it again. Agora nia bele halo dala ida tan. Any form of sin, Sala saida de'it, the grace of God is enough. Maromak nia grasa ne'e natoon. That is why Ephesians Tanba ne'e mak Efésios chapter 2, Efésios 2, verse 8 and 9, versíkulu 8 no 9, says that we are saved by grace Katak ita hetan salvasaun liuhusi grasa. and not works. no la'ós husi ita-nia servisu. And we are saved by grace through faith. No ita simu salvasaun liuhusi fiar. If there are sins that are destroying you, Se karik iha sala ruma ne'ebé mak estraga ita, sins that are destroying your family, sala ne'ebé mak estraga ita-nia família, sins that are destroying your life, sala ne'ebé mak estraga ita-nia moris, sins that are burdening your heart, sala ne'ebé mak halo todan ita-nia fuan, the grace of Jesus is enough. Maromak nia grasa na, Jesus nia grasa natoon. Come unto him through faith. Mai ba nia liuhusi ita-nia fiar. And his grace will give you freedom. No ninia grasa sei fó liberdade ba ita. That is the great message for all those who are broken-hearted. Entaun ida-ne'e maka mensajen ne'ebé mak di'ak ba hirak ne'ebé mak fuan laran tohar. Trust this great God. Fiar ba Maromak, Maromak boot. He is near your difficult situation. Nia besik ba iha ita-nia situasaun difisil. And he is ready and willing to deliver you. No nia prontu no nia iha ne'e hodi liberta ita. Let us trust God and pray together. Mai ita fiar ba Maromak no halo orasaun hamutuk. Believe together with me. Fiar hamutuk ho ha'u. Wherever you are, Iha fatin ne'ebé de'it mak ita iha. that God is going to make something. Katak Maromak sei halo buat ruma. God is going to do something. Maromak sei halo buat ruma. And your situations will be turned to a good situation. No ita-nia situasaun ne'e sei sai situasaun ne'ebé mak di'ak. Your burdened heart will be given freedom. Ita-nia fuan laran ne'ebé mak todan sei hetan liberta. Let us pray. Mai ita halo orasaun. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. Obrigadu, Aman, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Because of the encouragement from your word. Tanba ba korajen husi Ita-Boot nia liafuan. That you are near Katak Ita-Boot besik. to those who are broken-hearted. Ne'ebé mak fuan laran tohar. And you are ready to deliver us from our situation. No Ita prontu hodi liberta ami husi ami-nia situasaun. I commit everybody who is watching us. Ha'u entrega ema hotu ne'ebé mak rona hela nonton ami. And hearing this message. No rona ba mensajen ida-ne'e. Whatever situation Situasaun saida de'it. he or she is going through, Nia ne'ebé mak nia hasoru. according to your faithfulness, Liuhusi Ita-Boot nia fidelidade. according to your word, Liuhusi Ita-Boot nia liafuan. God deliver them. Maromak liberta sira. Help them, O Jehovah God. Ajuda sira, Na'i. Change their broken-heartedness Transforma sira-nia fuan laran ne'ebé mak tohar. by giving them peace and joy. Liuhusi fó dame no ksolok. And those who are struggling because of sins, Ba hirak ne'ebé mak iha problema ho tanba sala. let them be saved from their sins by your salvation, Jesus Christ. Salvasaun liuhusi sala liuhusi Ita-Boot, liuhusi Jesus Kristu. In Jesus' name, Hodi Jesus nia naran, we pray ami halo orasaun, and we give thanks. no agradese. Amen. Amen. Thank you for watching the episode of today. Obrigadu ba bele nonton ba episode loron ohin. Tune in next week. Mai fila fali semana oin. Tune in next week. Mai fila fali semana oin. Same time. Iha tempu ne'ebé hanesan. Same place. Iha fatin ne'ebé hanesan. We encourage you also to subscribe to our channel. Ami mós fó hanoin ba imi hodi fó subscribe ami-nia channel. So that every time we load a video, Atu nune'e bainhira de'it mak ami upload video, you can be notified. imi bele hetan notifikasaun. God bless you. Maromak fó bensaun. And see you next time. No até tempu oin. Amen. Amen.